so, so. Good morning, dear brothers and sisters. Please kneel for the prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and the Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to a Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Orasyo Emperata, pamibi laban sa bagyo as iba pang mga kalamidad.
Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangaipo di sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga paglugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngalan ka na ma, kan aki asin ka Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan, Sabado sa ikapitong semana pakapasko. Ang sa tuyang mga intensyones iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Josel Asaituno Mendez and family. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Joe Robertson and Julie Christy Lee. Thanksgiving offered by Paha family. Special intention for good spiritual, physical health, and safety of family, offered by Rosie Aspardo Cantara and family. Special intention for guidance of the Holy Spirit to qualify in the physical agility test, offered by Charis May de Mesa. Special intention offered by Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christy Lee, Figurasyon Family. Para sa kapingaloan ka mga minasunod na kalag, Angela by FNS Velasco, Froilan and Eddie offered by Rosie Asapardo Cantara and family, for Jose by Nilfa Lee and family, for Hihidio and Florentina by Joan Abejuro and family, for Delia and Ismael Sr., offered by Leia Bermilio, for Emma, offered by Calios and Lovendino family, for Florentina by Banua family, for Gloria by SJTP family, for the souls of Gregorio, Juan Jr., Jeffrey, and Norma, offered by Monreal family, for Jeanette, offered by Mila Rodriguez. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Sabado, espesyal niya itong idinudulot ini sa pagtaong ondra sa satuyang mahal na ina. Si Nuestra Señora de Salvación, ang patrona kan bilog na probinsya kan Albay, asin bilog na diocese kan Legazpi. Magdulok po kita sa iyang tabang, pamibi, asin intersesyon sa satuya pong mga pangangaipo. Siring man magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya itong inaako dahil sa tabang kan satuyang mahal na ina.
Idinudulot ko manini sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag ni Estrella asin ni Gloria. Manyantanganing kita na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan at sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa tuwa Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, masindarhon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na kaming nagselebrar kan Fiesta Pascual, hulikan sa imong pagkamatinao, magrimpos kaini sa mga kaugalian asin pagkabuhay. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Pag-abot mi sa Roma, si Pablo tinugotan na magkaigwanin sa piring harong. Kaiba, ang sarong soldado na magbantay sa iya. Pakalihis nin tulong aldaw, ipinaapod ni Pablo ang mga lider sa mga Hudiyo. Kantiripo na nagsabi siya sa inda, mga tugang, minsan nga ni dai ako nin ano mananaginibo laban sa banwaan, asin sa kinaugalian nin sa tong mga magurang. Ako sarong bilanggo, puon kan itao ako sa mga Romano, duman sa Jerusalem. Hinapot ninda ako, asin buot nindang pabutasan ako. Huli talaing sumbong laban sa ko, na maninigong padusahan nin kagadanan. Alagad huli ta inulang iyan kan mga Hudiyo, napiritan akong iitaas ang kaso kay Cesar. Dai akong hinanakit laban sa sakong banwaan. Ini ang dahilan kung ta daw tahinagad kong mahiling kamo, asin makipag-olay sa Indo. Huli kan paglaom nin Israel, dara ko ang kadenang ini. Bilog na 2 taon si Pablo duman sa iyang pinag-eerokan. Inaako ang gabos na minadulok sa iya. Pinagrukyaw sa indaan kahadean nin Diyos, asin pinagtuklo sa inda na hayag, asin daing kaulangan ang manungod kay Jesukristong kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. An kagurangnan yaon sa iyang banal na simbahan. Ang trono ning kagurangnan yaon sa kalangitan. An sa iyang mga mata naghihiling sa kinaaban. An sa iyang pangalagkalag nagbabantay sa katawuhan.
An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. Binabalo ning kagurangnan an banal asin an parakasala, an namomuot sa karatan sa iyang ikinakaungis. Huli ta ang Diyos banal, namumuotan an banal na gawi, an matanos makakahiling kan sa iyang lalawgon. An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. Ipagrukyaw niya to an banal na ebanghelyo. Ang buhay asin at totoo. Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pedro naggiling sinahiling na sinusunod sinda kan disipulong panangat ni Jesus. Ang nagsandig sa sayag daghan kan sinda namamanggi sinaghapot kung sisayan mapasaluhib sa iya. Pagkahiling sa iya si Pedro naghapot kay Jesus. Ano ang mangyayari sa iya kagurangnan? Si Jesus nagsimbag, kung buot ko na siya mawalat, sagkod na ako magbalik, anong labot mo kaihan? Sumunod ka sa ko. Ano sipo nakabuyagyag sa mga katugangan na day magagadan kundi kung buot ko na siya mawalat sagkod na ako magbalik, anong labot mo kaiyan? Ini ang disipulo na nagsaksikan mga bagay na ini. Sinurat niya ini, asin aram niya to nan sa iyang pagsaksi totoo. Dakol pang mga bagay na ginibo ni Jesus, kung isurat gabos sa luba ko, day magkakaniko sa kinaban ang mga libro na ikasurat. Mga tugang kong namumutan marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning po. Kasudma na dangogtang nag-renew pa sa nakan sa iyang commitment si Pedro. Diba? 3 times he was asked the question, Peter, do you love me? And 3 times man siya nag-answer, Opo Lord, I love you. You know that. And kada pagsimbag niyang yes, igwang kaakibat na trabaho. Responsibilidad. Feed my lambs. Tend my sheep. Feed my sheep. Makonsuelo ngunyan. Inumaw pa sana siya kan sa tuyang kaguranglan. May pagkatolits man ini si San Pedro. May pagkamarites. Naghapot siya, sisay mapasaluhib sa imo. And sunod pa, referring to John the Beloved, tighapot niya, anong mangyayari sa iya? Very direct, susimbagkan sa tuyang kagurangnan sa iya. Kung gusto ko siyang mabuhay, sagkod pagbalik ko, anong labot mo kayan? Mind your own business. Wala kang pakialam. Garitig sasabi man sa mga marites, wala kang pakialam sa buhay ng iyong kapwa. Pakialaman mo ang buhay mo. Ayusin mo ang buhay mo. Sabi kan barkada ko, arrange your life. Ayusin mo ang buhay mo. Yan siguro ang magayunon tama na matungkusan digdi sa tuyang ebanghelyo. What concern is it of yours? Anong labot mo? Imbes, sinabi kan kagurangnan, magsunod ka sa ko. Magayunon na leksyon na mano dan tadigdi na sa pagsunod palan sa satuyang kagurangnan, we ought to avoid worrying about what others are doing, about what others are thinking or saying. Hindi kita magparaisip kung anong tigsasabi kan iba, anong tigigibo kan iba, asin ano ang tigiisip kan iba. Na iyan iyan ang madara sa tuya tanganing madisganar sa pagsunod sa satuyang kagurangnan. Isipon mo, permi mo tig-iisip, ano daw ngayon sa paglektor ko, pag-commentator ko, mas collector ko, pag-lay minister ko, ano daw ngayon sasabihon sa kuya kan mga tao, day ako nanukray, o ano ngayon sasabihon sa kuya kung anong itataram ko, something like that.
kung pigpaparaisip mo da iyan, makakadisganar iyan sa imo sa pagsunod kay Kristo. Ikadua, if we put much weight on the opinion of others, ay dahi ka nang sa diri kaya na paninindugan. And syempre, it will bring you tanganing ma-insecure sa failures or success kan sa imong kapwa. Magayon itong nabasa ko sa Desiderata. Magayon itong sinabi duman, sabi sa Desiderata, if you compare yourself with others, you may become vain or bitter. For always, there will be greater or lesser persons than yourself. Pag tigpapara-kumpara mo sa imong sadiri sa iba, yan, magiging bitter ka sa buhay mo. Tapermina ng God, igwang mga tao na mas nakakaangat sa imo. So kaya, saro kan mga importanteng leksyon, mga tugang na mano dan tadigdi, na ang kada saro po sa tuya is unique. We have our own life story. We have our own vocation story. We have our own stories of failures and disappointments. Lahat tayo iba-iba ang pinagdadaanan at pagdadaanan sa buhay. We are all unique. So no reason to compare yourself with others. Mas lalo na i-judge ta ang iba. Sabi kan kagurangnan ki Pedro, mind your own business. So dapat pala, we must all strive to live up to the life and vocation that each has received. It is not for us to measure and judge the life of others. So imbes na magparapataralbugan, magparakuruntrahan, magtarabangan kita. Tanganing mautob ta an sa tuyang bukasyon, asin sa tuyang misyon sa kinapang. Let us focus on following Christ, who is the source and reason of everything. Let us focus on our mission na magsunod sa iya, imbes na magtutok sa gibo, sa isip, asin ginigibo o iniisip, sinasabi kan ibang tao. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan, namimibi kami na an madatong na Espiritu Santo magandam kan sa mong mga puso, para sa mga Diyos no na sakramento, ulita siya man sa naan kapatawadan, kadgabos na mga kasalan,
uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasa indo. Asin sa imong spiritu, Itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas. Tadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos. Asin bantang sinda nagmamasid, initaas siya sa langit. Tangaling gibuhon kaming makahira sa iyang pagka-Diyos. Kaya labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabo sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langit no na bertudes sa sinan mga anggeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Diyos di mo, ang langit asin daga, palokan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Aladan binaligdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ni kanagadan banal, burabo din gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mga maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, naan sabi, magako kamugabos, asin mag-inom kay ni, itay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ilan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Stereo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tapinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang kabos na mga gadan,
Dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ano sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na dahing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingka sa kasalat, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean na asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spiritu. Sa tuyang niya na iras, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin sa kong kalag maong umayan. Anawak ni Kristo,
espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kay raking ako an sa mong mga pamibi, tanganing siring sa ibinalyo kami hali sa mga daan, pasiring sa mga bagong sakramento, kaming nagbutas na sa pagkabuhay na daan, hulikan mga pinabanal na kaisipan mabaguman. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Awito niya to an Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Oremus. Omnipotens sempiteri Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum mi fece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione et amor, eius pia intercessione,
ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilio maniat semper nobiscum. Salamat po sa Indo ka po. Saan kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong spiritu. bendisyonan. Lugod kita kabos, kan Diyos na mamumuton na sinmaherakon. Anama, anaki, asin na Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Virgen de salvación, samuya warasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Virgen de salvación, suhay pauswagon, in mga bikolnon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Lawas sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay, yamong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Thank you po and good morning.